Пайхамара заман чухь, Даьла салот-салам хилда вай пайхамара, Увайсул Къарани яхаш цхьа саг хиннав Йемен мехка вахаш. ТабиӀинашта юкъе эггара веза вар, эггара лакха вар, эггара лоархӀаме лоархӀаш саг ва из. Пайхамар дийна волча заман чухь дийна волаш ваьха саг ва из. Пайхамар хьаараваьле Йемен мехка Ӏохьажий, хӀанз вайна къулбехьа болаш санна, къулбехьа воагӀа из, Ӏохьажий, Увайс Къаранера хьаж этта сона, оалар йоах пайхамара. То есть даькъала хьаж этта сона, Даьла дукха везаш волча сага хьаж этта сона, Далла дукха везаш волча сага хьаж этта сона, аьнна. Даьла Элчано чӀоагӀа сатесса ший бӀаргагора. Даьла Элча бӀаргагора цо сатесса саг хиннав из. Пайхамара из оалаш асхьабашта хезача, асхьабаша малав из аьлча, Даьла, аьнна, Даьла дукха везаш, Далла шийна дукха везаш, Даьла цӀендай ва из, аьнна. Из укхаза хьанаг вагӀац из аьлча, укхаза из хьава юхатетташ цхьа бахьан да, аьнна, къа йолаш, могаш йоацаш нана я цун, аьнна пайхамара. Цу нана хьашташ кхоачаш де дезаш хиларах, из нана йита укхаза хьава, из нана йоалаеш хьава аьттув боацаш ва из, аьнна. Пайхамара из бехказло йоалаяьй цунна, ше дийна волаш, пайхамарал везагӀа саг мичав, пайхамарал дезагӀа Ӏаламча цхьа хӀама дац. Пайхамара е дин доссаде, пайхамара е уммат дала а, пайхамара гӀолла вай къематдийнахьа вайна къахетам бе, цо дийхача мара вайна къахетам гуча ца боаккхаш, кхы цхьаккха пайхамара деха йиӀ йоацача хана цо дийха а дийха, уммата меттара, кхыча умматашта а, кхыча умматашта меттара кераста наха Дала кхел дӀайолаергйолаш, цу кхелага хьежаш долча Ӏазапашта кӀалхарбоахаш вола саг ва из. Из волча, из ше волча, из хьа ца вара, пайхамара из бехказло йоалаяьй цунна, нана я цун, могаш йоацаш из, къа я из. Цигара хьаяла могаш яц из, хьайола йолаш яц из, хьаяла ловш яц из, цун хьашт кхоачашдеш ва из, из бахьан долаш укхаза хьа ца воалаш вагӀа из, аьнна пайхамара. Цун дикал, цун белгало фу я аьлча, аьннад пайхамара, ший нанаца дика хул, дика лай ва из, аьнна. Ший нанаца дика волаш вола Даьла лай ва из, аьнна. Ше волча хьа ца вара пайхамара бехк баьккха бац цунна. Имана ийша ваьккха вац пайхамар из. Харцваь вац пайхамар из. Бахьан фу хиннаб юха? Нана бахьан сий. Иштта бехке ба да-нана лархӀаргахьа, цун мутӀахьа хиларгахьа. Кхы меттара пайхамар волча хьа ца воагӀаш ха яьккхай цо, иштта шоайла кхы вӀашагӀ ца кхеташ пайхамар дунен чу дӀавахав. Пайхамар ший дунен чу дӀавахале, Ӏумарагеи турпал Ӏаьлегеи васкет даьд: шоана гургва шоана из, аьнна. Шоашта дехалаш цо шоана дуӀа дергдолаш, Дала гешт дергда шоана, цо шоана дуӀа дой, аьнна. Цхьан заман чухь из венача хана, из хьа Увайсул Къарани, ший мехка лоархӀаш воацаш, валла малув ца ховш, валла из вий ца ховш саг хиннав из. Цу мехкара баьхкача наха Ӏумар асхьабас, иштта цу нахага хаьттача хана, вий шоана из аьлча, хӀанз Ӏа хоаттаргволаш вола саг тхона юкъе вац, аьннад цар. ХӀанз Ӏа малув? Ӏумар асхьаб ва из. Ӏумар асхьаб цу заман чухь уммата да волаш, пайхамар дӀаваьнначул, Абу Бакр дӀаваьнначул тӀехьагӀа царна хӀукмат этта, уммата да хинна, дина да хинна, эггара веза вола цу заман чура асхьаб волаш, лаьтта волаш вола саг ва из. ХӀанз Ӏа вий бусалба наьха паччахь, Ӏа хоаттаргволаш, Ӏа вувцаргволаш вола саг тхона юкъе вац, аьннад цар. Амма бакъда цхьа Увайс яхаш цхьа саг ма тхоца, аьннад, оаха Ӏарафат йолча метте, хьаж ца хинначарна ховш моттигаш я, Минай, Ӏарафати, Муздалифати яхаш моттигаш я цига араенаш, аьнна. Цига иштта тхоай инкалаш дисте витав из, тхоай инкалашка хьажа. Цигача Ӏумар а, турпал Ӏаьла багӀача, цигача Даьла хьоахавеш, сужуде ваха воаллаш кораваьв царна из. Иштта саг хиннав из Увайсул Къарани. Пайхамара ший къуну лелача хана Ӏумарагеи турпал Ӏаьлегеи дийна болаш, ялсмала гӀоргба аьнна, кхаъ баьккха болаш вола цу шиннега шоана гургва шоана, дуӀа де алалаш цунна, са уммат деха алалаш, шоаш дуӀа де алалаш, Дала жоп луш саг ва шоана из, аьнна, хьоахаваь саг ва из. Пайхамар волча хьавена вац цунна из, нана бахьан долаш хьа ца воагӀаш из. Иштта бехке ба да-нана.